Si narat chi chentza terachias militares b'at pius pagu triballiu, si ponet a un'ala su problema de sos militares, menzus de sos poligonos militares e a s'atera su problema 'e su triballiu. S'atividade militare at creadu unu disastru certamente ambientale e at creadu conseguentemente maladias, maladias in sa popolatzione civile e finas in sos militares chi utilizaiant sos mìssiles.